vaat, John Cena teeb hea tuju märke. Sinu jaoks on see hea tuju märk. Enne. Andri. Mina sain aru, et sellel aastal ei tule WWE mängu. Ja ei tule sellist tüüpilist igavat lurri, mida nad on teinud kogu aeg. Seda simulatsioonilaadsemat asja. Või tuleb hea mängu. Tuli siuke naljakam lõbusam värk. Parema exhibition mail. Ei, ma ei taha mingit connectionit. Mis? Okay, aga ma tahtsin Ronda Rousiga mängida. No heakene küll, lähme siis parema exhibition women. Aitäh. Sest tema on nagu reaalselt ainus maadleja, keda ma tean. Kas me tahame teha tavalist, tahame teha steel cage'i? Tahame teha erilist. Tahame teha erilist. Teeme tavalist alguses. Teeme tavalist. Mängime siis 2 Xbox One X-i peal. Mm-hmm. Noni. Noni. Kas ma saan Ruanda Rausit ka valida või? Jaa, see tuleb alles. Mm. Aga see on ühesõnaga WWE Battlegrounds. Oota. Pane... Vahetame ära vist. Jah. Kuidas ma saan minema? Nii. Nii. Yeah. See on selline arkaadilikum, multikalikum möll. Pead on suuremad ja kehad väiksemaks. Jah. Yeah. See on Ronda Rousey või? See on Ronda Rousey, jah. Nii, kus on... Okei. Okay. Kas ma saan tal riidid ka vahetada või saan ikka, jah? Charlotte Flair! Edit Power on see, ei taha. Vaatele. Vaatele. Või mis asjas, miks ma nii tegin? Ma ei tea, mis sa tegid. Nii. Ronda. Jah. Rowdy! Ronda Rousey! Ronda Rousey! Ei taha Power Up editida, nii kui ma ei saa aru. Pole hea vaja. Ma ei tea, mida nuputavad. X vist lõi või? Vajuta nuppe ja siis tulevad löögid välja. Ma näen, et siin kohal sul on väike eelis. Jah. Ma ei tea peast, ma tean lihas mälu järgi, siis kui ma hakkan lihtsalt vajutama, sõrmed lähevad kuskile õigete nuppude peale. Meeldan, et X on üks löökidest. Aha. Y teine. Ja ma arvan, et B teeb ka midagi. Ja B teeb ka midagi. Ja A ei tee midagi. Võib teha midagi. Mis asja seest ta tuleb? Tuubist? Kust ikka Ronda tuleb? Rondo! Ta on väga lifelike. Jaa, kohe saan aru, et see on tema. Mm-hmm. Kas ma pean nüüd vajutama midagi, et ära läheks või? Ta lihtsalt läheb väga kaua aega, et ta hakkab jalutama. Ma tulen kaistist. Kas sa oled näinud filmi Rare Export või? Ei. Okei. Okay. Seal siukeses kassides transporti jõuluvanasid. Mm. See on ebaaus, sul on suuremad tissid kui mul. No, mis teha? Aga see eest mul olid kõhulihased suuremad. Jah. Yeah. Nii, X on lõek. Y on jalan. See on grab, okei. Okay, see on see. Okei, okay, A on ka vist see. See teeb sama asja. A ja siis RB on RB. RB on block. BB. Ja LB lihtsalt läks minema. Okei. Okay. Mine nüüd siis tagasi. Oi, juutas! Appi, appi, appi. Juutas! Oi. Siit tulevad move'id. Kõrt, ma ei jõua reageeridagi. Võtta. See nüüd küll ei ole nii kõva, nagu sa nüüd ütled, Charlotte. Come on. Come the funk on. Nice. See oli nice. Nii. To see. Tule. Kus tuli see võte? Ma ei saa aru, kas see oli... It's... Ma ei tea, kas mina olen... Okei! Mis asja? Tuleb püsti! No!
Kas ma ikka mängin vä? Ma ei saa aru, mis toimub. Kas ma mängin päriselt vä? Äkki see on CPU lihtsalt pandud. Äkki see on tõesti kõige raske CPU, sest et nagu... Kuulge, come on! Oh, mis asi see nüüd oli? Mul oli mingi... Mu pult väriseb. Ma sain lõpuks aru, et mul oli see võtta. Nii, mine. Mine, anna nüüd natukene vahelduseks sinna ka. Come on! Tule püsti. Ei, no oota, stop! Oota, aga mi... Kuidas... Tule, põik leistre. No, nii. Anna veel. Ops! Lihtsalt põruta. No mida? Mina ei saa nüüd mitte midagi aru. Mulle meeldi see, et sa nüüd mängid oskad jälle. Ma siin lihtsalt sain sellest rütmist välja, mis sa tegid. Oh, Jeesus! Ta on roheline. No nii. Ei, see ei olnud õige nupp. Oh, mis asi see oli? Oi! Seda oleks nagu näinud juba korra. Jah. Millised realistlikud liigutused? Tavai, lähme tampima. Miks sa teed mii alale nii? Tule eest ära. Kuidas ma saan eest ära põigelda? Seda ma ei mäleta. Õige kaugus! Tõuse püsti, Ronda! Ronda, palun! Ui! Tõvai. Mis asi see oli? Kus sa oled? Tõvai. Tõppad. Hüppa nüüd püsti. No, meen siis see. Ei! Stop! Kas... Aha. Okei, cool. Kas ma võitsin või? Viste. Aitäh. Ok. Oi, blin. Mulle meeldib see mäng. Noh. Ma ei saa mitte midagi aru. What's not to like? Siin on võimalus kakelda, siin on lugu. Siin on Ronda Rousey. Mida veel hing tahab? Meeseka ka. Kas seal ma saan ka Ronda Rousey olla? Ei. Siin on ikka päris... Võta mingi muu mängulaad siis. Läme puuri. Lokaalne mängija. Nii. Pane siis... Ops. Joo. Nii, keda ma siit võtta saan? Stone Coldi ei tea, Akira Tosavanat ei tea, Big Showd ei tea, Polo Reynolds, kas ta on Ryan Reynolds mingi koledama? Ei, see on mingi originaalne tegelane, see ei ole isegi maadle. Brave what? Brave Wyatt. Miks ta siuke mask on? Ta on ekstra. Edge. Kofi Kingston. Randy. Täiesti tundmatud nimed minu jaoks. Oma pidi Undertaker. Roman Reigns. The Rock. Roman. Kas ma võin The Rock olla? No ole The Rock. Kas ma saan talga riidid vahetada? Ei, ma saan talle riidid selga panna. Klassikaline The Rock. The Rock! No ütleme niimoodi, et Rocki... Rock näeb siuke nagu lapselikum välja, kui ta päriselt on. Miks? Jumala... mehine. Sa vaatad ta silmi, mitte ta nibusid. Ma vaatsingi silmadesse, millest sa räägid? Tut!
siin tavaliselt on muusika. Aha. Võtsin maha, et mitte saada 27 copyrighti. Ma vajutan continue't. See ei loe, mina peal vajutan. Undertaker tuleb diskokuulisest, ei, The Rock tuleb diskokuulisest. The Rock tuleb diskokuulisest ikka, jah. Kui Undertaker ei tule kirstus, siis ma olen väga pettunud selles mängus. Okei, kulmu töö oli ta lõige. Okei, ma olen... Kujutan ette, keegi tõmbas hiirega selle lihtsalt üles. Liigutan kahte polgoni. No jah. Kas te tunnete, mida... Op, Joona näed. Kas te tunnete, mida kivi küpsetab? Kas tal on ka kulmumängu, jah? Keegi magamata lihtsalt. Jah. Undertaker! Cool, cool. Aitab, aitab. Let's go. Let's go, davai. Let's do this, peep. Siin peab raha koguma ja välja ronima. Oota, mäletage. Op, op, op. Ei, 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 ei. Stop, stop. See on ebaausa, tead, kuidas see käib. No niimoodi, lihtsalt LB-ga. Here we go. Let's go to the top. Ossa juudas. Undertaker tuli lihtsalt backhandis. No nii. Opa. Opa. Milline kombinatsioon. Ah, ja siin näeb elektriliseks ka miski pärast. Boom. Okei, võibolla ei juhtudki midagi väga suurt. No. Mida sa teed? Mis aru, kaua ma pean ühte meest taguma, kurat. Aitab nüüd. Oi, juudus. Milline hüva see. No. Ennetus. Ossa juudus. How the funky see... No mine lähenud nagu, no löö vastu pead talle, nagu me leppisime kokku. Oi ei, rock bottom. No löö veel, otsa. Kivi tagumik oli see. Tavai, anna mulle kõnd. Op, no nii. Fucking tombstone. No nii, tuled siin kurat. Taguma mind, ah? Raisk! Poja! Pois! Kuidas sa sellise asja ära blokid? Aga mina ei saa blokkida. No, sõike, mis asja? No, löö nüüd! What's the fucking logic behind this? Tusia! Oh! No, võiblin! Oda. Mis asja see nüüd oli? Ma läksin võibolla stardi vihti, kui ma tahtsin kanga kasutada. Tõsi. Kuhu sa kadusid? Miks sa kadusid? Mis teleport see oli? Kule. No. Oi, mis kredi... Oi bla. Kule. Stop! No. Jaa, hästi hea defense. No, mida sa teed, Undertaker? No, te rohkne ette nüüd. Mis sa üksinde teed seda või? Okei. Ka nii saab. Nii. Kas sa nüüd lõpetad selle lebamise seal? Oi jaa. Kas tüüd... hang time. Ma kuulsin, et ütles hentai. Miks ma püsti ei tõuse? Mis teed nüüd? Ma ei taha sinuga midagi tegemist teha. Tule eest ära! Jäta mind rauh! Ma ei taha sinuga midagi teha. Come on, püsti!
aia , kus mul pilt väriseb . kas ma saan nüüd üles ? Tõuse püsti , tõuse püsti . ma tahan sinna minna . ma ei taha siia , ah , jesus fuck . see on nii keeruline , opa . oi , blin . kas ma nüüd saan siit üles ? aitäh . oh , mis asi sa oled , mis asi sa oled ? Stopp , stopp . no . kas ma nüüd , oma . no nii , tule veel kurat siia kargama . Tombstone pile driver . no . tule Ester , mine nüüd . mine maha . mis ma püksa püsti tõuse ? ma ei tea , mis sa siin ikka teed , püsti . ole pikali , puhka , puhka poja . no . oi blinn . ma väga ei tõuse enam . mis sealt tõusta on , mine , Jeesus , mine peale . kuule , väga ebaviisakas . Also , mis asi see oli ah. ? kas mul on siin võimalik niimoodi ka ikkagi võita või ? ma ei tea . teoreetiliselt . kuule , stopp . ärme nüüd hakka jälle siin mingit jaura korraldama nagu , jaur . oi , blin . nii , ma ütlesin . ma ütlesin . no nüüd sul on raha käes ja siis sa lähed pensionile ja . ma ei mäleta , milleks see raha üldse vajalik oli . ühesõnaga , ma viitsin . siin on raske aru saada , sellepärast et nad ei pane muusikat käima kohe , sest meil ei ole muusikat . jah . oi , blin , ühesõnaga , see on WWE Battlegrounds . see on üks nendest WWE mängudest , millest ma ei saa aru , sest et tavaliselt ma ei saa WWE mängudest aru , kuna seal see nii-öelda võidutingimused on hästi huvitavalt ära peidetud . aga kas sa said sellest aru rohkem kui tavaliselt ? ta oli lõbusam , sest et tegelased tegid rohkem asju . ja see ongi oluline . jah , näeme järgmine video , tšau . tšau .